Ուրեմն այս երգն ալ կը նուիրենք, ինչ որ կը տեսնէք նկարները, քիչ մը վերջ, Լիզպոնի մեր ընկերներուն, որոնք իրենց կեանքը զոհեցին մենք հոս գալու եւ ուրախանալու համար, հաւանաբար։ Ուրեմն այս երգին բառերն ալ գրած է ընկեր Վիգէն Յովսէփեան։ Յիշէք, հայեր, բալիկներուդ, դեռ ծիլ ընկած գալիքներուդ, որ քեզ ամա՞ր պիտի տային, բայց կէս ճամբին ընկան կիսատ, դեռ չտեսած հողն Արարատ։ Յիշէք, հայեր, ընկողներին, որ չհասած մեր հողերին, ընկան հինգն էլ ի սէր հայոց, մեր 5 միլիոն զոհուած որդոց, որ Քերձորում ընկած են դեռ, հայ վրէժի յոյսով անմեռ։ Ահա այսպէս արշաւեցին Լիզպոն զոհուած ընկերներ։ Ահա այսպէս արշաւեցին Լիզպոն զոհուած ընկերներ, որակ կովը ձեր կը կոչուի, Դրոյի ժառանգ վեխենթեր, որակ կովը ձեր կը կոչուի, Դրոյի ժառանգ վեխենթեր։ Այս կռուի փայլուն ասպետներ, Ռոստոմեան յոյսի մարտիկներ, այս կռուի փայլուն ասպետներ, Ռոստոմեան յոյսի մարտիկներ, յանուն ազգի ազատութեան պայթեցուցիք սուր հինգ սրտեր, յանուն ազգի ազատութեան պայթեցուցիք սուր հինգ սրտեր։ Ինչ սփոփանք անզօրներուն, մխիթարանք հայ խղճերուն, ինչ սփոփանք անզօրներուն, մխիթարանք հայ խղճերուն, քան զոհերու նոր անդունդէն պայծառացող տիպարը ձեր, քան զոհերու նոր անդունդէն պայծառացող տիպարը ձեր։ Դէմքերը ձեր կ'ազնուանան, կը տանջեն սրտեր անպայման, դէմքերը ձեր կ'ազնուանան, կը տանջեն սրտեր անպայման, բայց միշտ ծանրը մեր սրտերուն, յուշն է եռագոյն ձեր կամքերուն, բայց միշտ ծանրը մեր սրտերուն, յուշն է եռագոյն ձեր կամքերուն։ ով մահուան յաղթող Թումաններ, երկաթ սրտով ով նոր Չաւուշներ, ով մահուան յաղթող Թումաններ, երկաթ սրտով ով նոր Չաւուշներ, կերտուենք անբիծ պատուովը ցեղեր, ընդարձակել պայքարը մեր, կերտուենք անբիծ պատուովը ցեղեր, ընդարձակել պայքարը մեր։ Ահա այսպէս արշաւեցինք Լիզպոն զոհուած խաղաղ ընկերներ։ Ահա այսպէս արշաւեցինք Լիզպոն զոհուած խաղաղ ընկերներ, մօրաքտովը ձեր կը կոչուիք, Դրոյի ժառանգ վեհ խենթեր, մօրաքտովը ձեր կը կոչուիք, Դրոյի ժառանգ վեհ խենթեր, կերտուենք անբիծ պատուովը ցեղեր, ընդարձակել պայքարը մեր, կերտուենք անբիծ պատուովը ցեղեր, ընդարձակել պայքարը մեր։